Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão enkoraja emprezáriu sira atu loke investimentu oioin iha rai-laran hodi bele garante empreza nia sustentabilidade. Iha kinta ne'e, Ministériu Obras Públikas realiza sorumutu ho emprezáriu nasionál sira hodi hala'o avaliasaun servisu no reflesaun relasiona ho projetu sira iha territóriu nasionál ne'ebé mak durante ne'e la'o hela, balu finaliza ona no balu seidauk konklui. Nune'e iha biban ne'e Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão enkoraja emprezáriu nasionál sira atu garante nafatin sustentabilidade empreza nian liuhusi loke investimentu oioin hodi kontribui ba dezenvolvimentu nasionál. Kuandu sai emprezáriu, labele hanoin ba loron ohin ninian. Hanoin ba loron aban futuru ninian. Simu osan, tau hamutuk took, hanoin took, ha'u bele loke tan iha ne'ebá, ha'u bele halo tan ida-ne'e. Ida-ne'e maka dehan mentalidade business. Lae, ita manati osan de'it, ita halo de'it um kapás ida. Ne'e la iha mentalidade business. Mentalidade hariku an, ne'e oin seluk. Kuandu hariku an, ne'e oin seluk. Mentalidade business, ne'e oin seluk. Ita ko'alia ba malu hanesan ne'e tanba ha'u la hatene liu kona-ba business, mas ba fatin seluk rona ema dehan, "Ei, kuidadu, imi ne'ebá kuidadu, imi ne'ebá kuidadu." Ida-ne'e mak ha'u transmite ba imi ne'e. Prezidente Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste agradese ba xefe governu tanba durante ne'e tau prioridade ba setór privadu nasionál no mós preokupa kona-ba oinsá atu hadi'a ekonomia iha rai-laran. Ha'u hatene katak ohin maun boot mós iha ajenda barbarak iha servisu, maibé hakarak nafatin atu la'o hamutuk ho emprezáriu sira fó apoiu. Ha'u hanoin ida-ne'e, maun boot la'ós foin agora, inísiu kedas, ha'u dehan beibeik ona. Ita rona hotu-hotu ko'alia setór privadu, setór privadu importante, maibé ita bele hatete katak ema ida ne'ebé sai hanesan protetór ba ita, ou preokupa iha setór privadu, ha'u hanoin ita labele nega, ita-nia maun boot Kay Rala Xanana Gusmão. Ida-ne'e, enkontru ida-ne'e, la'ós ita enkontru ida tékniku, mas enkontru ida mós de avaliasaun. Maun boot, ha'u hatene katak ita-boot fartu ona, baruk ona elojius. Mas ida-ne'e afirmasaun ami-nian, no rekoñesimentu katak ha'u la dehan katak úniku, maibé ha'u dehan katak líder ida ne'ebé preokupa ho ekonomia nasionál, preokupa setór privadu dezenvolvimentu, maun boot Kay Rala Xanana Gusmão. Daudaun ne'e governu kontinua servisu hamutuk ho emprezáriu nasionál sira ho entidades hotu, oinsá servisu hamutuk hodi kontribui ba dezenvolvimentu ekonomia iha rai-laran. Adérito Ximenes, Luciano Amaral, GMN.